video no nukmani yagulo noropote wana sakpaikha amsu kwbangma biryani de kuplung thaija ke songjak obono khibui tongmani tamo kahaide ma tongjak bokha angbo puila hingga ke amsu biryani kwbang no tamo haike waste khlai tongkha hinui wansuk tongmani tei amtike waste khlai masai jara kwrui masaya bigra borokno phano to packing khlaiui rwmanbla eba khiba je sui rok tongo street dog rok borokno phano bagui sari mano lama phiaba tamni bagui omo haike khiklai kahinui onek no wansugui tongmani wanaui khibmani ukolomni karon kogrokno khnaui norok belai kheno wanajaknai omo haiko khobo khnaiya nubo nugyako tei jibono social media rogobo nugnani klaiya mokol baithong to omo hai nugya phiaba tini social media o nugnani nangui tongo omo hai video ro asolo ngangke biryani o kuno dosya biryani o je moi rejakmani arja agaw se dos omo kahai biryani no straight to phalai tongka hangke sung thokjagui hamjagui chalaya da pal khlaiui phiaba a biryani oboni ukulogo tamo baibo swnamui tong tok bahan baide swnamui tong pun bahan baide nakiba kubuni bahan baide kebo phano sia ukulongni karon no phiaba tini o biryani khibui tongmani ukulongni karon tongo abagui no amsu biryani kwbang magna khlaiui khibnani nangkha hingke borok tam bahan no aro biryani o rwkha hingke ar jagao kuno tok bahan ya pun bahan ya yakiba wak bahan boya or jagao alada bahan se street to rang kom khlaiui no biryani paina mangka hingke sung plate slagui chalaio biryani no amsung no thokjaklaiui phiaba aboni ukulogo tamo khlaiui song hygiene khlaide song unhygiene khlaide song yago hand glove thubide song nakiba kubuni rok tangui de song obo kebo phano saimanya phiaba tinini video hingke belai kheno wanajaknai kirima sinja kokse asolo hingke o biryani o tam sapolka hingke parani borok je biryani swnamani jagao thangui naimani yagulo nukha je o biryani kuno tok bahan wak bahan tei pun bahan bai swnamya non veg bai phiaba oro swnamani hingke alada se o kogrokno nukmani eba khiba khnamani yagulo belai kheno sak kwchangma botrai thaika omo tam bahan bai swnam hingke asolo ke sui bahan bai se swnamo hini saimanka obo swnamani yagulo ar jagani procession kotor rokno inform khlaika tei inform khlaiui borok no jaj partal khlaimani yagulo mankha kubui no sui bahan bai o biryani swnamani proof aboni yagulo kheno je biryani burung khe songjak borok abono dam kom khe phalo sui bahan no songoi pun bahan kahike chari o mutton biryani hinui phiaba aslo hingke mutton biryani belai kheno dam morok ungo phiaba bongaro hingke belai kheno klaisa hingke no borok phalui chari o oboni ukulongni karon no cherei naikha hingke saimanka sui bahan bai se songo hinui aboni yagulo kheno burung joto biryani khibnani nangkha sui bahan bai songo hinui hingke norok omo kahai video no nukmani yagulo tamo sanani muchung omo kahai borok rokno norok joto comment khlai sadi baksa kheba sui no amsike hamjago bwsa kahai ke pusuo phiaba borok hingke o sui no tanui chao tei buino bo chari o hingke omo kahai borok rokni bagui tam sana muchung joto kisa sabai di।